qué tranza, banda, yo soy Batman BMX y estamos en un nuevo video para el canal. En esta ocasión estamos con el video más esperado de mi canal, que me han pedido un chingamadral. Resulta que me piden mi bike check. Para los que no sepan, el bike check son las piezas que traigo en mi bici, que pues es lo que vamos a hacer hoy, y les voy a mostrar cómo uso mi bicicleta. Pues empezamos con unos puños Odyssey. Ya están un poco gastados. La verdad, estos puños no me aguantaron relativamente nada. Tengo yo creo que un mes con ellos. La verdad no sé qué Odyssey son, pero pues ahí están. De ahí nos pasamos a nuestro Bars. Es un Bars 4 piezas, volumen, de la Signature de Mad Dog. De ahí nos pasamos a nuestro poste, que es algo que más le llama la atención. Es un Cinema Projector, se llama. Como pueden ver, es como un top, o como si fuera un poste top load. Es como si fuera un front, pero es un top, ya que esa partecita de ahí abajo hace que el poste suba y se vea como un proyector. De ahí nos pasamos a nuestra horquilla. Nuestra horquilla es una Haro. Yo creo que con ella tengo alrededor de como un año más o menos, y pues la verdad no me ha dado guerra. De ahí nos pasamos al centro. Traigo unas palancas Demolition Revolt con valeros Samox, y traigo un plato Merritt, no sé si se alcanza a ver ahí la marca, con unos pedales Demolition. De ahí nos pasamos a la cadena. La cadena es una Primo en cromado, que pues sale buena. Mucha gente me dijo que no la comprara, que porque salía medio mala, pero pues la verdad no me ha salido mala. De ahí nos pasamos a nuestro asiento. Es un Shadow, que la verdad está muy bonito. Y pues por esta parte es todo. Nos pasamos a la parte de atrás, donde traemos una masa Primo. Es la Primo Remix P2 en color dorado para que combine con mi poste. Y traigo par de aros G-Sport. La masa de enfrente es una BCD Backstreet. De ahí pues el par de llantas son unas Odyssey Bro. Traigo el par. Y qué más, pues creo que lo más importante, pero menos ya la cagué. Bueno, lo más importante de toda la bici, mi cuadro. Mi cuadro, me preguntan qué es. Mi cuadro, como pueden ver en la parte de acá atrás, es un Stolen. Es 20.8, y pues la verdad, como yo estoy bien alto, pues me acomoda bastante. Y pues ese es mi bike check.